Bharat adet mate India adet kejok kelong arni mate India Independence kelong arni pining an ningkan 78 an plengtanglo. India Independence kelong arni pu ning arong chipi rinti si prekjam adim along ning karong kachipi pen India Independence Day arni talon pon rintilo. Lasonsi kedamtang niphai 15 arni Nijang Karbi Anglong arlo sitame aningkanvang ason thakthak pining lethot sitame Bharat adet kejok kelong arni pu dengdunsi Rongkhang LAMPS along sitame Chairman Mongol Bey, Vice Chairman Babu Rongphar, chunbang Dilip Teron lapen members do-an chokomar do-an dealer atum penpen chepangrumsi mesen pen Independence Day arni talondunsi LAMPS a Chairman Mongol Bey arideng pen India lama pangjar ponlo. Lama pangjardet pen Chairman Mongol Bey pen India adet kejok kelong aputhak thanponsi ilitum kethurmi ove atum aphan sitame India adet kejok kelong arni aphurkimo thanponbom nangji pusi lama pangjardet pen thanpon. Halapu Dongkamukam Municipal Board atum pen sitame Bharat adet kejok kelong arni mesen pen dengdunsi DMB a Chairman Tuliram Ronghang pen India lama pangjar ponlo. Laso asai kedengpon along Vice Chairman Rensing Timung, Ward Commissioner lapen chokomar do-an atum pen chetongponpetsi mesen pen bangso asai pachunponsi pherangke atum athengno along Chairman Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong arat aphan Bharat adet kejok kelong aphurkimo aputhak nangkepachinidun. Pini Dongkamukam pen danglok Karbi Anglong arat atum aphan sitame ningkan 78 areng kelok pen ilitum India adet laso ning kerong, ning karong arni, arni anuttin aphan sitame dak neli colleagues pen danglok, staff pen danglok, lapen Karbi Anglong arat atum aphan sitame anuttin aphan sitame kardom pajir-iklo. Lasi ladak nelitum Dongkamukam aphrang ke town pulo, non abang ke municipal board pulo. Lasi municipal board nelitum dak chari ningkan 23 pen kabor-i mate vice chairman pen danglok, ward commissioner lapen dak staff atum lapen local leaders atum nangpinthat nangpari pen mate BDC roi kachepacho pensi dak sitame apatumi het sitame nelitum cleanliness mate town angkang ajo kangthirnei aivot sitame patumi long-iklo. Lasi lake credit, laso credit abang goes to la anuttin ladak town angkang arlo abangphu bangphi alanglitum nangkacherap chetodun pen lapen ahirjume pensi nelitum laso aivot abang ke long-iklo. Lasonsi Dongkamukam along Congress atum sitame methang asai hem along Bharat alama ingthurponsi ning arong pen talondunlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.